Dicen que el mundo es ruidoso, pero nunca te dicen lo que ese ruido le hace al alma. Nunca te advierten cómo las exigencias constantes se tallan en tus huesos, cómo los susurros se deslizan bajo tu piel, cómo las expectativas se enredan en tu garganta como una cuerda que nunca pediste usar. Hablan, exigen más. Y nunca dan. Hablan, exigen más, y nunca dan. Cada día, otra voz. Otra orden. Otro juicio disfrazado de consejo. Otra mano que alcanza, agarra, tira, toma. Yo fui lo bastante ingenuo para escuchar. Permití que su ruido ahogara mi pulso. Permití que sus palabras moldearan mi columna. Permití que sus sombras se extendieran por mi camino hasta olvidar cómo sonaban mis propios pasos. Querían obediencia. Silencio. Un cuerpo sin voluntad. Un corazón sin fuego. Querían verme roto. Y yo casi les di ese placer. Porque el mundo es una jaula construida con expectativas tan antiguas que ya se han vuelto tradición. Barras forjadas con miedo. Cerraduras selladas con vergüenza. Y la llave siempre en manos de alguien que jura saber mejor que tú. Te dicen quién ser. Te dicen cómo respirar. Te dicen qué desear, qué perder y qué matar dentro de ti para encajar en su visión estrecha y temblorosa. ¿Y si resistes? ¿Y si te atreves a cuestionar la mano que presiona tu cabeza hacia abajo? Te llaman desagradecido. Te llaman terco. Te llaman peligroso. Tal vez tenían razón. Pero antes del peligro, hubo duda. Un susurro quieto arrastrándose por los pasillos de mi mente. Un aliento tembloroso preguntando, ¿por qué no puedes ser suficiente para ellos? Una voz que sonaba como la mía, pero más débil. Más pequeña. Tan frágil que podía romperse con una sola palabra. Esa voz me siguió a todas partes. En cada fracaso. En cada paso en falso. En cada traición disfrazada de preocupación. Susurraba cuando la gente sonreía frente a mí y afilaba sus cuchillos a mis espaldas. Susurraba cuando cargaba con pesos que nadie veía, pero todos me culpaban por llevar. Susurraba cuando fingían no ver mi sufrimiento, porque mi sufrimiento les resultaba conveniente. Y escuché. Escuché durante demasiado tiempo. Porque el mundo sabe cómo romperte suavemente. Sabe cómo asfixiarte sin dejar moretones. Sabe cómo convencerte de que las cadenas que llevas fueron regalos. Que la jaula en la que duermes es seguridad. Que el ruido es normal. Que el dolor es merecido. Durante mucho tiempo, creí esa mentira. Creí que yo era el problema. Creí que no estaba esforzándome lo suficiente. Creí que su decepción era culpa mía. Creí que su silencio era un castigo merecido. Creí que su ausencia era prueba de que no valía la pena quedarse por mí. Y cada creencia se convirtió en otra fractura. Otra grieta en el espejo de quien pensé que era. Otra parte de mí erosionada por la tormenta de sus expectativas. La sociedad es una tormenta, sí. Pero no de las que te limpian. No, esta tormenta corroe. Te despoja capa por capa hasta que no queda más que un fantasma que pide perdón por respirar. Una tormenta que te obliga a sonreír mientras te desgarra. Una tormenta que exige gratitud mientras roba cada parte de ti que alguna vez fue real. Intenté ser lo que querían. Intenté ser callado. Intenté ser pequeño. Intenté ser aceptable. Y cada intento sangró otra parte de mí. Porque no puedes encajar en un molde hecho para aplastarte. No puedes complacer a un mundo que prospera con tu sufrimiento. No puedes satisfacer a personas que solo saben tomar. Y aún así hablan. Aún así exigen. Aún así exigen más. Y aún así nunca dan. Hablan, exigen más, y nunca dan. Llega un momento del que nadie te advierte, en el que el ruido se vuelve tan fuerte que tus propios pensamientos suenan ajenos. En el que el peso se vuelve tan pesado que tu columna tiembla bajo él. En el que las sombras se vuelven tan densas que no puedes distinguir dónde termina el mundo y dónde empieza tu miedo. Y en ese momento, te rompes. No con un grito. No con un drama visible. No de una forma que otros noten. Te rompes en silencio. En quietud. En la privacidad de una mente que ha olvidado cómo se siente la paz. La fractura aparece. Una línea delgada al principio. Apenas visible. Apenas perceptible. Pero crece. Con cada juicio. Con cada traición. Con cada expectativa que no logras cumplir. Y un día te despiertas y te das cuenta. La persona que te mira en el reflejo no es alguien que elegiste ser. Es una escultura tallada por las manos de otro.
Una creación moldeada por presión, obediencia y miedo. Te das cuenta de que tu reflejo es un extraño moldeado por un mundo que exigió todo y no dio nada. Y esa realización, ese es el verdadero punto de quiebre. No el momento en el que colapsas. No el momento en el que gritas. No el momento en el que caes al suelo. No. El verdadero punto de quiebre es el momento en que ves la jaula por lo que es. El momento en que escuchas el ruido como el veneno en que se convirtió. El momento en que entiendes que tu sufrimiento nunca fue accidental, fue diseñado, planificado, esperado. Ellos querían verme fracturado. Querían verme de rodillas. Querían verme obediente. Pero en su obsesión por romperme, olvidaron algo. Una fractura no es el final. Una fractura es el inicio de una transformación. Y aunque me ahogaron en ruido, me enterraron en presión, me encadenaron con expectativas, a través de todo eso, aprendí a escuchar. No a ellos. Ya no. Aprendí a oír la pequeña brasa temblorosa dentro de mí que se negó a morir. El susurro que intentaron sofocar. La verdad que temían que descubriera. El susurro que decía, no eres de ellos para moldear. Ese susurro creció. Lento. Desafiante. Implacable. Y de ese susurro, nació la tormenta dentro de mí. El mundo que exigió obediencia creó algo completamente distinto. Me creó a mí. Y ahora, ellos escucharán mi voz por encima de todo su ruido. No todos los golpes dejan marcas visibles. Algunos te rompen en lugares donde nadie mira. En rincones del alma donde ni siquiera la luz se atreve a entrar. Y así fueron mis días. Así fueron mis noches. Una colección de heridas silenciosas, una morgue de sueños que nunca pude enterrar del todo. Dicen que el tiempo lo cura todo. Mienten. El tiempo no sana. El tiempo revela. Revela quién eres cuando todo lo que amabas se ha ido. Revela la forma exacta de tu dolor, como una sombra que no se despega de tu espalda. Yo lo descubrí demasiado tarde. Descubrí que las cicatrices más profundas eran las que nadie veía. Las que me obligaron a sonreír mientras me quebraba por dentro. Las que me hicieron seguir caminando aunque cada paso fuera una ejecución. Hubo días en que pensé rendirme. Días en que apenas respiraba. Días en los que me pregunté si valía la pena seguir luchando contra un mundo que parecía empeñado en aplastarme. No sangré por fuera. Me desangré en silencio. En esa clase de silencio que grita más fuerte que cualquier llanto. Recuerdo cada traición. Cada rostro que prometió quedarse y luego desapareció cuando más necesitaba una verdad. Las palabras dulces que se convirtieron en cuchillos. Las manos que un día me levantaron y al siguiente me empujaron al vacío. ¿Sabes qué es lo peor? Que al principio los culpé a ellos. Creí que su abandono era la raíz de mi debilidad. Que sus rechazos eran la razón de mi caída. Pero las sombras me enseñaron algo diferente. Me enseñaron que el verdadero veneno no era perder a la gente. Era perderme a mí. Perdí mis sueños antes de perder a cualquiera más. Los dejé morir poco a poco, asfixiados por dudas que no me pertenecían. Sueños que un día brillaban como fuego y que, con el tiempo, se convirtieron en ceniza entre mis dedos. ¡Qué ironía! Quise volar y terminé enterrado. Quise avanzar y quedé atrapado en un laberinto sin salida. Hubo noches en las que hablaba conmigo mismo, en voz baja, como si el eco fuera a responderme, como si mis propias palabras pudieran reconstruir los pedazos que me quedaban. Pero lo único que escuchaba era mi respiración temblorosa, y la certeza de que algo dentro de mí estaba muriendo. Y es que no hay guerra más brutal que la que se libra dentro de uno mismo. No hay enemigo más cruel que tu propia voz cuando te repite que no eres suficiente. Yo peleé esas batallas en silencio. Las peleé cuando todos dormían. Cuando nadie hubiera imaginado que estaba al borde de desaparecer. Y aún así no cayó la última gota. No se apagó la última chispa. Porque incluso en mis peores noches, había un fuego pequeño, casi imperceptible, que se negaba a morir. Una llama terca, testaruda, que ardía sin permiso. Una voz que no gritaba, susurraba. Pero cada susurro tenía la fuerza de un golpe, de un despertar. Levántate. Eso decía. Levántate. Y al principio no pude. No quise. Porque levantarme significaba enfrentarme al peso de mi historia. Significaba mirar mis cicatrices sin apartar la mirada. Significaba aceptarlas no como desgracia, sino como testimonio. Testimonio de lo que sobreviví. De lo que soporté cuando nadie me sostuvo. De lo que resistí cuando era más fácil rendirse que respirar.
Las cicatrices que no se ven, esas son las que cuentan mi verdad. Esas son las que me forjaron. Las que convirtieron mi fragilidad en acero. Las que transformaron mi miedo en algo más. Algo peligroso. Algo indestructible. Porque un día, sin aviso, todo cambió. No fue un grito divino. No fue un milagro. Fue una simple comprensión. Un destello. Un instante en el que entendí que no era víctima de mis heridas, sino el resultado de haberlas sobrevivido. Mírame ahora. Mira cada pedazo de mí que aún respira. ¿Crees que el dolor me destruyó? No. El dolor me reveló. Me despojó de ilusiones baratas. Me arrancó lo que no me servía. Me dejó desnudo frente a mis propios fragmentos. Y aún así seguí de pie. Hay una fuerza que solo nace después de perderlo todo. Una claridad que solo llega cuando ya no queda nada por temer. Yo encontré esa claridad en mis ruinas. Encontré esa fuerza en mis naufragios. La encontré en cada lágrima que nunca permitió que alguien me viera llorar. Y hoy ya no huyo de mis cicatrices. Las nombro. Las reclamo. Las convierto en armas. Cada rechazo fue un ladrillo en mi muro. Cada traición un filo en mi espíritu. Cada noche rota me enseñó a no depender de la luz de nadie más. Aprendí a ser mi propio fuego. Mi propio refugio. Mi propia furia. No busco compasión. No necesito comprensión. Lo que necesito es recordar. Recordar quién era. Recordar quién soy. Recordar quién puedo llegar a ser cuando decido no quebrarme. Porque ya no soy aquel que se desangraba en silencio. Ya no soy el que se escondía en sus propios restos. Hoy camino con mis cicatrices expuestas. Como un mapa. Como una advertencia. Como una promesa. Ellos me dejaron para muerto. Pero no morí. Ellos me dieron razones para rendirme. Pero no me rendí. Ellos apostaron por mi final. Y solo fortalecieron mi comienzo. Hoy lo entiendo. Mi dolor no fue un castigo. Fue un bautizo. Una iniciación. Una transformación que no cualquiera sobrevive. Y ahora lo llevo dentro. Como un compás incendiado. Como una fuerza que no retrocede. Como una verdad que quema y purifica. Mírame bien. Estas cicatrices que no se ven son mi legado. Mi armadura. Mi identidad. No fui quebrado. Fui forjado. Y lo que se forja en el fuego no vuelve a ser el mismo jamás. Esperé. Esperé demasiado. Hasta que entendí, nadie viene, nadie. Y en ese silencio, descubrí algo que nunca debí olvidar. Que el mundo no se inclina ante los que suplican. Que el destino nunca abre puertas a quienes esperan sentado. Que la vida solo respeta a los que aprenden a desgarrarse desde dentro. Por eso hablo ahora. Por eso libero estas palabras como cuchillas. Porque fueron los años de espera los que me enseñaron la verdad más cruel y más liberadora. La soledad no es castigo, es advertencia, es llamado, es renacer. Al principio lo negué. Quería creer que alguien aparecería. Que una mano surgiría entre las sombras. Que una voz diría yo te sostengo. Pero la única voz que escuché fue la mía. Susurrando con miedo. Temblando. Implorando. Qué vergüenza me dio escuchar. Qué rabia sentir mi propia debilidad convertida en eco. Pero ahí, en esa rabia, encontré mi primer latido de claridad. Porque entendí que la vida es simple, brutalmente simple. O te salvas tú, o no te salva nadie. Y sí, dolió. Duele abrir los ojos después de tanto tiempo con los párpados cosidos. Duele asumir que nadie te debe nada. Duele aceptar que todo lo que esperabas del mundo no era más que un sueño infantil aferrado a un corazón cansado. Pero duele más vivir dormido. Duele más seguir siendo víctima de tu propio espejismo. Duele más mirar tus cicatrices y seguir diciendo, alguien más lo arreglará. ¿Sabe qué descubrí? Que no hay mayor traición que traicionarse a uno mismo. Que no hay mayor enemigo que esa versión débil que vive dentro de ti, rogándote que te rindas, pidiéndote que vuelvas a dormir, susurrándote la mentira de la comodidad. Y tuve que enfrentarme a ese reflejo. Tuve que mirarlo con frío, con rabia, con verdad. Tuve que decirle, se acabó. Tu era termina aquí. Fue una guerra silenciosa, sí. Una guerra sin testigos. Una guerra que nadie aplaudirá. Pero también fue la guerra más importante de mi vida. Porque en ese combate interno, descubrí algo que nunca me enseñaron. Que la fuerza no nace del aplauso, ni del apoyo, ni de la aprobación de nadie. La fuerza nace del hambre, de la caída,
del vacío. De la decisión de levantarte solo, con las manos rotas, con la voz quebrada, pero con la voluntad intacta. Porque la voluntad es así que es indestructible cuando la incendias con dolor. Y fue ahí cuando ocurrió el despertar. No un momento glorioso, no un destello divino. Fue una idea, una frase, una sentencia simple que me perforó como una flecha. Si estoy solo, entonces soy libre. Libre de expectativas. Libre de esperas inútiles. Libre de plegarias. Libre de versiones débiles de mí mismo. Libre para convertirme en lo que siempre temí. En lo que realmente soy. Y no te voy a mentir. Ese pensamiento me asustó. Porque cuando aceptas tu soledad, también aceptas tu poder. Y ese poder puro, sin cadenas, sin máscaras, da miedo. Sí. A todos. Porque no hay nada más peligroso que alguien que se ha aceptado por completo. Con su oscuridad. Con su fuego. Con su rabia. Con su propósito. Dicen que ser incomprendido es una maldición. ¡Qué ingenuos! ¡Qué pequeños! Ser incomprendido es un privilegio reservado para los que están hechos para romper las reglas del mundo. Para los que no nacieron para encajar, sino para desbordar. Para los que no buscan aprobación, sino impacto. Ser malinterpretado, ser temido, ser aislado. Bendito sea el precio. Bendita sea la etiqueta. Bendita sea la sombra que me asigna. Porque entendí que quien camina hacia su grandeza siempre lo hace solo. Y quien despierta su monstruo, deja de pedir permiso. Y sí, hablo de monstruo. Porque eso es lo que somos cuando aceptamos nuestra verdad más profunda. No criaturas de destrucción, como quieren hacerte creer, sino seres que dejaron de temer lo que sienten, que dejaron de esconder lo que desean, que dejaron de fingir que la fuerza es algo malo, que dejaron de pedir perdón por respirar demasiado fuerte. El monstruo es la versión honesta, la versión que no se quiebra por los juicios, la versión que entiende que ser respetado es mejor que ser amado, la versión que sabe que la soledad no es castigo, sino privilegio de los que avanzan sin límites. Y cuando lo entendí, cuando dejé de esperar, cuando dejé de rogar, cuando dejé de pedir, algo se encendió en mí, una llama fría, una decisión afilada, una certeza que cambió cada fibra de mi ser. Nadie viene, nadie, así que voy a levantarme yo. Y me levanté. Temblando, sí. Herido, sí. Pero con una claridad que jamás había sentido. Con una rabia que no buscaba destruir sino crear. Con una ambición que ya no podía ser apagada por palabras pequeñas. Porque el despertar no es un grito. Es un murmullo que se convierte en trueno. Es una idea que crece hasta desbordarte. Es la versión débil que se arrodilla ante tu renacimiento. Es ese instante exacto en el que dices, basta, aquí nace algo nuevo. Y ese algo nuevo, ese monstruo que despierta, no pide salvadores. No necesita aplausos. No ruega comprensión. Construye. Avanza. Arde. Se eleva. Domina. Porque cuando dejas de esperar que el mundo te rescate, descubres que tú siempre fuiste la tormenta. Y ahora lo sé. Ahora lo acepto. Ahora lo abrazo. Mi despertar no fue luz. Fue fuego. Mi cambio no fue suave. Fue ruptura. Mi renacer no fue humano. Fue monstruoso. Y por primera vez en mi vida, por primera vez en todas mis batallas, por primera vez después de todo el dolor, estoy despierto. Totalmente despierto. Inevitablemente despierto. Y no hay marcha atrás. Porque una vez despierta, la bestia nunca vuelve a dormir. Yo contra todos. Así será desde ahora. No por orgullo. No por arrogancia. Sino porque ya entendí que nunca existió un nosotros. Solo existía mi ingenuidad y la comodidad de aquellos que se alimentaban de ella. Me cansé de cargar el peso de quienes jamás dieron un paso por mí. Me cansé de preguntar, de explicar, de justificar mis heridas ante ojos que jamás tuvieron intención de ver. Me cansé de la paciencia disfrazada de debilidad, de la lealtad que ellos confundieron con sumisión. Y ahora basta. Hoy hago un pacto conmigo mismo. Un pacto frío. Un pacto definitivo. Olvidaré a los demás. No porque no importen, sino porque yo importo más. Repítelo si quieres sentir el hierro. Yo importo más. Y no es egoísmo. Es supervivencia. Es evolución.
Es el despertar tardío de alguien que dejó que el mundo le arrancara demasiado. Demasiado tiempo. Demasiada energía. Demasiadas oportunidades que regalé a cambio de nada. Pero ya no. Hoy levanto un muro. No de piedra. De conciencia. De intención. De una calma tan fría que corta. Hoy decido cerrarme para poder abrirme. Silenciar para poder escucharme. Alejarme para poder avanzar. Porque al final entendí algo. Nadie te salva. Nadie te guía. Nadie te sostiene. Te observan caer, te observan romperte, y solo cuando te levantas, solo cuando resistes, fingen haber estado ahí. Hipocresía disfrazada de apoyo. Aplausos vacíos. Consejos que jamás aplican para sí mismos. Esa es la música del mundo. Apago esa canción. Cierro puertas. Rompo cadenas. Apago voces. Y este silencio es más honesto que cualquier promesa que alguna vez escuché. Se siente feroz. Se siente limpio. Se siente como respirar por primera vez sin el humo de las expectativas ajenas. Desde hoy camino sin pedir permiso. Sin consultar. Sin frenar para esperar a quien nunca tuvo intención de moverse. Desde hoy soy mi propia brújula. Mi propio fuego. Mi propia tempestad. Porque entendí que querer complacer a todos es la forma más lenta de morir. Y yo ya estuve demasiado cerca de esa versión vacía de mí. Esa versión que se doblaba para no incomodar. Esa versión que callaba para no molestar. Esa versión que sonreía para no preocupar. Esa versión murió. Y en su lugar, algo nuevo empezó a respirar bajo la piel. Algo más duro. Más afilado. Más consciente de su fuerza. Eso soy ahora. Una decisión con forma humana. Una voluntad que aprendió a caminar sola. Un corazón capaz de transformarse en acero cuando hace falta. Porque sí, yo fui forjado en el fuego de la traición. Pulido por el desprecio. Templeado por la duda que otros sembraron en mí, esperando verme caer. Pero no caí. No realmente. Solo estaba convirtiéndome en algo que ellos ya no podrán reconocer. Y no tienen por qué hacerlo. No estoy aquí para ser entendido. Ni aceptado. Ni celebrado. Estoy aquí para ser imparable. Y eso solo es posible cuando uno corta lo que lo frena. Cuando uno suelta lo que pesa. Cuando uno quema los puentes que solo servían para que otros cruzaran. Pero nunca para que regresaran cuando yo los necesitaba. Por eso hoy decreto. No más distracciones. No más dudas. No más excusas. Lo digo lento. Lo digo claro. Lo digo como una sentencia que parte la tierra en dos. No más distracciones. No más ruido disfrazado de consejo. No más amistades que solo existen cuando les conviene. No más manos que piden pero nunca dan. No más voces que se sienten con derecho a opinar sobre lo que jamás tuvieron el valor de intentar. No más dudas sembradas por mentes pequeñas. No más frenos autoimpuestos por miedo a perder. No más límites heredados de otros que nunca se atrevieron a apostar por sí mismos. Y lo más importante, no más excusas. Ni las mías, ni las del mundo, ni las de nadie. Porque mi enfoque es mi arma. Y nadie más la sostendrá por mí. Hoy me convierto en un filo. Un filo que corta la indecisión. Un filo que quiebra el pasado. Un filo que no necesita permiso para avanzar. Siento cómo el peso cae. Cómo las expectativas ajenas se hacen polvo. Cómo los pensamientos prestados se apagan como llamas sin oxígeno. Cómo la voz que antes temblaba ahora habla con un pulso firme, inquebrantable. Y en ese momento, en ese exacto instante, entiendo que el camino siempre estuvo ahí, esperando a que yo dejara de mendigar compañía para poder caminarlo. Yo contra todos. Pero no en guerra. En enfoque. En intención. En claridad. El mundo quiso dividirme, dispersarme, confundirme. Quiso que dudara de mi propia sombra. Quiso que creyera que estaba incompleto sin ello. Pero la verdad es la contraria. Ellos estaban completos solo porque yo estaba ahí. Se acabó. La nueva realidad es sin. Quien quiera caminar conmigo tendrá que seguir mi ritmo. Quien quiera mi energía tendrá que traer la suya. Quien quiera mi lealtad tendrá que demostrar la propia. Ya no soy el que sostiene. Ahora soy el que avanza. Y avanzar requiere soltar. Por eso he decidido esto. Por eso levanto esta muralla emocional. Por eso me vuelvo hacia mí con una devoción que nunca antes me permití tener. No es ego. Es justicia.
Porque yo me debo más de lo que el mundo podría ofrecerme. Más disciplina, más respeto, más hombre, más fe, más presencia, más verdad. He cargado con todos, y cuidado a todos, y escuchado a todos, y salvado a todos menos a mí. Hoy me salvo. Hoy me elijo. Me elijo con la misma intensidad con la que alguna vez elegí a quienes no lo merecían. Me elijo con la misma entrega con la que di todo por quienes no habrían dado nada. Me elijo con la brutalidad de un renacer que ya no pide permiso. Y esa elección es irreversible. Yo contra todos. Pero también yo por mí. Yo para mí. Yo desde mí. La única batalla que importa es la interna. La única voz que cuenta es la mía. La única fuerza que jamás me traicionará es la que estoy construyendo ahora mismo. Así que el mundo hable. Que inventen. Que ellos creen. Que señalen. Que duden. Que esperen mi caída. Que esperen. Porque no voy a caer. Voy a ascender. Voy a elevarme tan alto que su opinión quedará perdida en la distancia. Tan alto que sus críticas se volverán murmullos sin relevancia. Tan alto que incluso mis antiguas cicatrices dejarán de doler, porque ya no habrá nadie que tenga el poder de tocarlas. Hoy afirmo mi nuevo nombre, mi nueva esencia, mi nueva identidad. Soy intención pura. Soy enfoque sin interrupciones. Soy la versión más peligrosa y más honesta de mí mismo. Yo contra todos. Y esta vez, yo gano. El camino del guerrero solitario nunca fue un sendero de luz. Nunca prometió gloria. Nunca ofreció descanso. Fue un pacto. Uno escrito con sudor, con sangre, con silencio. Un pacto que exige todo y devuelve nada al principio. Porque así funciona la grandeza. Así se forea lo indomable. Así despierta el que se niega a vivir arrodillado. Dicen que el enfoque duele, pero no entienden la verdad. El enfoque no solo duele, el enfoque destruye. Arranca de raíz todo lo que no sirve. Quemando, rompiendo, aniquilando cada distracción con la precisión de una espada. Y aún así, yo lo elegí. Lo elegí porque sabía que nadie vendría a rescatarme. Nadie vendría a mostrarme el camino. Nadie vendría a levantarme cuando caí. El mundo no me debía nada. Nunca me ofreció una mano. Nunca me dio espacio para respirar. Cada paso lo gané luchando. Cada pequeño avance lo conseguí resistiendo. Por eso aprendí a endurecer la mente. A entrenarla como si fuera un árbol. A afilar cada pensamiento hasta convertirlo en una hoja capaz de cortar cualquier duda, cualquier miedo, cualquier eco del pasado que pretendiera frenarme. La mente. Mi arma más peligrosa. Mi único aliado. Y cuando entendí eso, algo dentro de mí cambió. Las cadenas que antes me amarraban comenzaron a transformarse. De hierro frío, débil y oxidado, a placas sólidas, a fragmentos de poder, se soldaron entre sí, se levantaron sobre mis huesos, se ajustaron a mi piel, y lo que antes me aprisionaba se volvió mi armadura. Una armadura hecha de errores, de cicatrices, de derrotas, de noches en las que quise rendirme pero no lo hice, de batallas perdidas que, aún así, me enseñaron a seguir de pie. Mira mis cicatrices. No brillan, no embellecen nada, no cuentan historias felices, pero son mías, y hablan de resistencia, hablan de fuera, hablan de un espíritu que, aunque el mundo quiso quebrar, decidió no romperse. Cada una es un recuerdo de quién fui, y una declaración de quien nunca volveré a ser. Porque la soledad, esa que tantos temen, se convirtió en mi templo, en mi fragua, en el terreno donde la debilidad fue ejecutada sin piedad para abrir espacio al renacimiento. La soledad no me quitó nada, me lo devolvió todo. Me devolvió mi tiempo, mi voz, mi dirección, mi fuerza. Descubrí que cuando el ruido desaparece, el alma habla. Y cuando el alma habla, la verdad deja de ser suave. Se vuelve brutal, directa, imposible de ignorar. La verdad dice, el enfoque duele. Y es cierto. Duele porque destruye las ilusiones y deja solo lo esencial. La verdad dice, la grandeza exige. Y exige más de lo que crees tener. Más de lo que queda después de que todo te ha sido arrebatado. Y también dice, el mundo no te debe nada. No lágrimas. No disculpas. No justicia.
Nada. Pero esa revelación no me hundió. Me liberó. Porque cuando el mundo no te debe nada, tampoco puede retenerte. No tiene poder sobre tu voluntad. No dicta tu destino. No define tu límite. Así fue como dejé de pedir permiso. Dejé de esperar aprobación. Dejé de buscar consuelo en lugares donde solo hallaba vacío. Y comencé a caminar el camino del guerrero solitario. Disciplina. Sacrificio. Renacimiento. 3 pilares. 3 heridas abiertas. 3 juramentos eternos. La disciplina me obligó a matar mis excusas. A levantarme cuando no quería. A moverme cuando estaba cansado. A continuar cuando la mente suplicaba detenerse. La disciplina no se siente como inspiración. Se siente como guerra. Una guerra diaria contra la parte de ti que prefiere lo fácil. Contra la voz que te dice mañana. Contra la sombra que te susurra, no puedes. El sacrificio fue el precio. La moneda que pagué sin saber si alguna vez vería un retorno. Perdí amistades inconsistentes. Perdí comodidades temporales. Perdí versiones de mí mismo que me mantenían estancado. Perdí la ilusión de la seguridad. Perdí el miedo a perder más. Y en ese vacío, en ese espacio árido donde solo quedaba mi voluntad, descubrí el renacimiento. Un renacimiento silencioso, frío, casi clínico. No vino con fanfarrias ni celebraciones. Vino con un suspiro profundo. Vino con una nueva mirada. Vino con una determinación que no podía ser explicada, solo vivida. Renací cuando dejé de buscar atajos. Renací cuando acepté que la paciencia era parte del arma. Renací cuando entendí que ningún atajo crea un guerrero. Solo la lucha lo hace. Solo la repetición. Solo la constancia. Y mientras más caminaba, más entendía que cada batalla física, mental, emocional, era necesaria. No eran obstáculos. Eran pruebas. Pruebas diseñadas para descubrir qué tan profundamente quería ser libre. Qué tan intensamente deseaba convertirme en la versión más afilada de mí mismo. Las guerras en mi mente fueron las más complicadas. Guerras donde nadie podía ayudarme. Guerras donde mi enemigo era mi propio reflejo. Guerras donde las sombras de mi pasado se alzaban para recordarme cada error, cada caída, cada fracaso. Pero aprendí a enfrentarlas con calma, con precisión, con una frialdad construida a través del dolor. No me destruían, me templaban, me endurecían, me preparaban para algo más grande. Y así, paso a paso, fui dejando atrás al individuo que solía ser. Aquel que dudaba, aquel que temía, aquel que buscaba validación en lugares donde nunca sería comprendido. Hoy, ese individuo está muerto. Desapareció entre las llamas del sacrificio y la disciplina. En su lugar se alza algo nuevo. Algo frío. Algo decidido. Algo imposible de detener. Un guerrero solitario. Un ser que entendió que la autosuficiencia es libertad. Que la determinación es poder. Que la claridad es arma. Que la voluntad es destino. Y por eso hablo así. Por eso hablo con dureza. Con crudeza. Con una verdad que a muchos espanta. Porque este camino no está hecho para los suaves. No está hecho para los que buscan comodidad. No está hecho para quienes temen romperse. Este camino está hecho para aquellos que entienden que la rotura es el principio del ascenso. Que cada caída es un ensayo. Que cada golpe es un maestro. Y cuando te levantas, cuando decides que no van a aplastarte, cuando eliges seguir avanzando sin importar quién te acompañe o quién te abandone, entonces surge algo nuevo dentro de ti. Un fuego. No un fuego cálido. No un fuego amable. Un fuego oscuro. Rígido. Incontrollable. Un fuego que no busca destruir el mundo, pero que tampoco se dejará destruir por él. Ese fuego es lo que soy ahora. Ese fuego es mi motor. Ese fuego es mi armadura. Las cadenas se volvieron acero. Las cicatrices se volvieron emblemas. Las derrotas se volvieron cimiento. La soledad se volvió mi fortaleza. La disciplina se volvió mi espada. El sacrificio se volvió mi escudo. Y el renacimiento, ese renacimiento implacable, se volvió mi destino. Porque ahora lo sé, lo acepto, lo declaro sin miedo. Yo soy el camino. Yo soy la batalla. Yo soy el frío que no se quiebra. Yo soy el fuego que no se apaga. Y aunque camino solo, camino invencible. Porque el guerrero solitario no necesita aplausos. No necesita testigos. No necesita permiso. Solo necesita su voluntad. Su enfoque. Su verdad.
Y con eso, es suficiente para conquistar cualquier destino. Escújame. Porque estas palabras no son un susurro. Son un despertar. Un eco que regresa desde lo más profundo del abismo donde intentaron enterrarme. Yo no nací para aginsarme. No nací para pedir permiso. No nací para que mi historia fuera escrita por manos ajenas, temblorosas, cobardes. Fui arrojado a la oscuridad sin lámpara, sin guía, sin misericordia. Pero no me perdí. Porque en esa oscuridad, aprendí a ver. Aprendí a escuchar el latido desnudo de mi propia voluntad. Aprendí a reconocer el filo de mis pensamientos. Aprendí a distinguir el sonido exacto del mundo cuando intenta romperme. Y aquí estoy. No vencido. No arrepentido. No domesticado. Estoy aquí, en el borde de lo que fui y lo que seré. Y lo digo sin miedo, sin duda, sin cadenas. Me convertí en mi propio rey. Y este reino no se arrodilla. Ni ante el pasado, ni ante el destino, ni ante ninguna sombra que pretenda reclamar la luz que forjé con mis propias manos. No pedí este camino. No escogí el dolor, pero el dolor me escogió a mí. Y en ese encuentro feroz y silencioso me transformé. Porque el dolor, cuando no te mata, te corona. Te vuelve una arma. Te vuelve una tormenta. Te vuelve la amenaza que antes temías enfrentar. Y mírame ahora, respirando fuego, cargando sobre mis hombros la memoria de cada golpe, cada traición, cada noche interminable. Ellos me creían roto, pero yo estaba creciendo. Me creían derrotado, pero yo estaba observando. Me creían acabado, pero yo estaba renaciendo, lentamente, pacientemente, como un monstruo que aprende a controlar su propia sombra. Escucha esto, porque no lo repetiré con voz de súplica, sino con voz de sentencia. Yo reclamo mi trono, no el trono que heredé, no el trono que el mundo quiso arrebatarme, no el trono que otros usaron como arma contra mí. Reclamo el trono que construí con mis huesos, mi sangre y mi silencio. El trono que levanté cuando nadie más quedaba. El trono que levanté cuando incluso yo dudaba de mi propia existencia. Este trono no está hecho de oro. Está hecho de cicatrices. Está hecho de renuncias. Está hecho de decisiones que me arrancaron el alma para luego devolvérmela más afilada. Porque tú no te haces rey por proclamación. Te haces rey por resistencia. Por levantarte cuando tu cuerpo exige rendición. Por mirar el abismo a los ojos y decirle, no hoy. Por mirar al destino y decirle, no me guiarás. Por mirar al mundo y decirle, no me tomarás de rodillas. Esta corona no me fue entregada. La arranqué. La forjé. La reclamé. Y ahora pertenece a mi nombre. Un nombre que ya no se pronuncia con duda, sino con peso. Con fuego. Con un eco que resuena incluso cuando mis labios callan. Porque ahora lo entiendo. Siempre se trató de esto. Siempre se trató de este instante. Este momento en el que dejo de ser lo que fui, para convertirme en lo que siempre debí ser. Mírame mientras hablo. Escucha cada palabra. Porque cada palabra es un martillo golpeando la fragua de mi destino. Cada palabra es una promesa. Un juramento. Una advertencia. Que venga el mundo. Que venga el destino. Que venga la tormenta. No me retiraré. No me esconderé. No imploraré clemencia a fuerzas que jamás la tuvieron conmigo. ¿Quieren guerra? Que se acerquen. ¿Quieren silencio? Que me enfrenten. ¿Quieren verme caer? Que esperen sentados, porque yo no caigo, yo resurge. He caminado por desiertos donde mis pensamientos fueron mis únicos aliados. He atravesado noches que parecían eternas. He cargado con voces que juraban que no lo lograría. Y aún así, sigo aquí. No por suerte. No por destino. Sigo aquí porque lo decidí. Porque mi voluntad es más dura que la piedra con la que intentaron golpearme. Porque mis cicatrices ya no duelen, arden. Y ese ardor no es señal de debilidad. Es señal de poder. Un poder que no busca aprobación. Que no pide ser comprendido. Un poder que nace de un corazón que se negó a morir. Y míralo ahora. Late como un tambor de guerra. Late como un llamado. Late como una profecía cumplida. Yo no vine a pedir un lugar. Vine a tomarlo. A reclamar lo que el mundo creyó que podía manejar sin mí. A reclamar lo que el destino intentó ocultarme. Este es mi reino. La versión indomable de mí mismo. La versión que ya no teme a nada ni a nadie. La versión que entiende, finalmente, que todo lo que perdí no era una caída. Era una purificación.
Una selección brutal. Un filtro que separó mi pasado débil de mi futuro imparable. Y ahora, con cada respiración, con cada latido, con cada palabra, lo proclamo. No volveré a arrodillarme. No volveré a callar. No volveré a ayudar. Porque la duda fue un veneno que alguna vez tragué. La culpa fue una cadena que alguna vez acepté. La tristeza fue una sombra que alguna vez abracé. Pero ya no. Ya no. Ya no. Me liberé. Me transformé. Me coroné. Y esta corona pesa. Pero es un peso que sostengo con orgullo. Con rabia sagrada. Con la certeza de que me pertenece. Con la fuerza de quien sobrevivió a sí mismo. ¿Escuchas eso? Ese rumor. Ese temblor. Ese movimiento en lo profundo. No es miedo. Es el mundo ajustándose a mi regreso. Aprendiendo a temblar con mi nombre. Reconociendo que ya no soy la sombra que ellos moldearon. Soy la tormenta que ellos crearon sin querer. Una tormenta que avanza. Que ruge. Que exige. Que reclama. Reclama su trono. Reclama su poder. Reclama su historia. Y aquí estoy. Yo, el que no se rinde. Yo, el que no se rompe. Yo, el que no se arrodilla. Que vengan todos. Que vengan ahora. Que vengan con su odio, su juicio, sus dudas. Porque no enfrento al mundo con miedo. Lo enfrento con fuego. Lo enfrento con propósito. Lo enfrento con la corona que forjé con mi dolor. Que venga el mundo. Que venga el destino. Que venga la tormenta. Yo estoy listo. Porque este es mi reinado. Y yo soy mi propio rey. Olvida a los demás. Enfócate en ti. Y sé tan fuerte que el mundo no tenga opción más que reconocerlo. Time. ¿Alguna vez sentiste que tu nombre se desvanecía en el ruido del mundo? Que tus pasos no dejaban huella, que tu voz se perdía, que tu valor era invisible para todos menos para ti mismo? Porque yo sí. Y no voy a negarlo. Hubo un tiempo en que lo que construía se derrumbaba en mis manos. Hubo un tiempo en que confié en la gente equivocada, en que aposté por corazones que nunca apostaron por el mío. Hubo un tiempo en que me arrodillé. Y no por respeto, sino por cansancio. Por desesperación. Por creer, ingenuamente, que alguien vendría a salvarme. Pero nadie vino. Nadie. Y ese fue el día más oscuro de mi vida. Y también el más importante. Porque en ese silencio brutal, en esa soledad que perfora los huesos, aprendí la verdad que nadie quiere aceptar. Que el mundo pertenece a los que siguen adelante cuando todo se vuelve insoportable. Que el legado no se hereda. Se construye. A golpes. Con sangre. Con una voluntad que no se doblega aunque tiemble. Y ahora mírame. No soy el héroe. No soy el villano. Soy lo que queda cuando ya no queda nada. Soy lo que nace cuando lo demás muere. Soy consecuencia. Evolución. Destino. Y tú también puedes serlo. Tú también puedes romper el molde, quemar el guión, destruir las expectativas que el mundo tejió para encerrarte. No necesitas permiso. No necesitas aprobación. No necesitas ser entendido, aplaudido ni celebrado. Solo necesitas estar dispuesto a perderlo todo, excepto a ti mismo. Porque ahí, en esa última frontera, se define quién eres realmente. Ahí se decide qué vas a dejar atrás cuando ya no estés. Mi legado no será un nombre bonito en boca de extraños. No será una sonrisa falsa en un recuerdo que nunca existió. No será una historia contada a medias por quienes nunca comprendieron mis cicatrices. Mi legado será algo mucho más simple. Mucho más puro. Mucho más difícil de destruir. Mi legado será el eco de mi determinación. La marca de mis decisiones. La huella de mis pasos en la tierra que intentó tragarme y no pudo. Mi legado será mi enfoque. Mi disciplina. Mi fuego. Porque comprendí que el mundo no respeta la fragilidad disfrazada de bondad. Respeta la fuerza. Respeta la coherencia. Respeta a quien dice, haré esto, y lo hace. A quien promete poco, pero cumple todo. A quien no necesita hablar para demostrar quién es. Yo caminaré solo. Sí. Y no lo digo con tristeza. Lo digo con convicción. Porque el camino solitario no es un castigo. Es un privilegio. Es la senda que recorren los que no se conforman, los que no se rinden, los que no buscan aprobación porque saben que la grandeza no se comparte, se conquista. Y mientras camino, mientras avanzo sin mirar atrás, el mundo empieza a moverse distinto.
Empieza a observar. Empieza a callar. Empieza a reconocer lo que por años intentó ignorar. Porque cuando eres inquebrantable, cuando eres disciplinado, cuando eres peligroso en tu enfoque, el mundo ya no intenta detenerte. Intenta seguirte. Y ese es mi legado. Ser imposible de ignorar. Convertirme en un recordatorio viviente de que el sufrimiento no te destruye, te define. De que la caída no marca el final, marca el renacimiento. De que el dolor no es enemigo, es cincel. Es maestro. Es forja. Así que escucha bien estas palabras. No porque las diga yo, sino porque algún día las dirás tú. Cuando mires atrás y veas todo lo que superaste. Cuando entiendas que cada traición fue empuje, cada pérdida fue impulso, cada fracaso fue guía. Cuando despiertes un día y notes que ya no necesitas vengarte de nadie, porque ya estás demasiado lejos, demasiado fuerte, demasiado enfocado. Ese será tu legado también, la prueba viviente de que nada pudo contigo. Ni ellos, ni el tiempo, ni el miedo, ni tú mismo. Así que no te distraigas, no te diluyas, no te quiebres en 1000 pedazos para encajar en un mundo que jamás te ofreció un lugar. Haz lo contrario. Golpea. Irrumpe. Irradia. Rompe el molde con tu existencia. El mundo no tiene por qué quererte, pero tendrá que respetarte. Tendrá que reconocer la fuerza que construiste cuando nadie te veía. Tendrá que inclinarse aunque sea en silencio frente a lo que lograste con tus propias manos. Ese es el mundo que construiré. Un mundo que no se arrodille por miedo, sino por evidencia, por inevitabilidad, por la claridad de mi enfoque. Y tú puedes construir el tuyo, a tu manera, a tu ritmo, con tus heridas, con tu fuego. Pero recuerda siempre, al final de todo, olvida a los demás. Enfócate en ti. Y sé tan fuerte, tan disciplinado, tan inevitable, que el mundo no tenga opción más que reconocerlo. Ese será tu legado. Ese será el mío.